Evet arkadaşlar, bugün 18. gün tam olarak doldu ve yumurtalarımızı artık çıkıma alacağız. Son 3 gün döndürme motorunu kapatıyoruz. Ondan sonra bu teli üstüne koyuyoruz. Sıcaklığı aynı tutuyoruz. 38,3. Sadece nemi yükselteceğiz. 1 ve 2. hazneleri suyla dolduracağız. Ve nemi 55-60 derecelerine getireceğiz. Ve son 3 gün yumurtalar olduğu gibi kalacak. Mümkünse hiç kıpırdatmayacağız. Yumurtalarımızı son bir defa daha lambayla kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı yerleştirdik. Şimdi kapağını kapatacağız ve normal ayarını yapacağız. Bol şanslar.